Ndakubonerwa ariko simborerwa jenyene ndangira bazinyoye. Amugo amugo menya nirire ijya zirire ijya zirire menya nirire menya nirire menya nirire. Umugore namuza byinjanirira aratinyimye wewe mugabo wewe nukuri ahanwe na leta ubu ni mugore wawe ukizuko habwa agiye ndamwongere wewe mugabo wewe mugabo nukuri yo no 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 ingena mukitse wewe ubu ni mugabo ukizuko nyene namereza inyanirire yo iyi leta yo ahubwo nyaragasa utware ku bitaro aribaza baba kenyezi bajejwe gateka kabakenyezi yo ndarenganye wewe ntu ahubwo yo je no momora no yo no momora je abo bakenyezi bajejwe kingamba nzira momora. Ingene umugize yani we muga ogene ndakwiryamira azosigara arakubura. Abari beshakiya ko jenzo wamena kanari nebe nicara. Zano munsi zari ziryoshe. Ufise umugabo w'ishetani aho ewe kumbe n'imipanga murayikoresha eka n'ugwicanyi. None muga cyane kubona cyane twabuze yakinjana ubona icyo shirana anagushira. Ego ego urazi rero reka ndakuronderere baba mama bajejwe agateka kabakenyezi ku mutumba wacu wa Muyange bajya barabigufashamo umenga inteme zabo barazimpaye bose nidazone ndi nazo yo rya rugabo ni shetani yo yo n'imipanga umupanga ure mupanga yo eko ndamubonye mama ruva handi ni uyu yo aro asha ni jewe mushinga nahe mba ngahepfa kwa kuri umutama mu bana ntuze Diomede asha nukuri hari ikibazo cyari kibaye cy'umukenyezi ari hano ndagomba ushike nga mpagaze aha kuntuzeye kuri cya giti cy'umujohoro kimwe kininiya ego uze kwera urabe ngene wobimfasha sawa mndo wamukoze ego aranyemereye wese yanyemereye ngo araje tumurindire mbere tumurindire ewe ndemera ashe wicare. Nuko batware muturongoye ku mutumba naha kuri wa mutama ashego odi kwa mutama nibikira amajipo muje kurondera iki ngaha muje kurondera ibiki tuze kurondera ibiki uravugane neza n'abatware mwoba mutuzi ibyo tujejwe ngaha ku mutumba wacu wa Muyange aya mushinga ntahe tugira amahoro terambere bijyanye n'agateka k'abakenyezi ngaha ku mutumba nibiki yasibazanye ngaha mushinga ntahe genda bukwego guma hamwe n'umutware muga guma hamwe yani imviriza naguha impanuro yagusa turumvikana uyu n'umugore wawe none kubera ko ushobora kumwanga ntaho urabona iri joro aho rigeze wagomba umuraze mu gahinga. Kwanza mwapfuye iki cyotuma muraza mugahere? Anyiri nyandaje inzaro yagoma ndazi inzara namubwamenye niriro aranzi. Abatware nta mushinga ntahanganuko ari serugo ashobora guhora indi mugore. Kwanza ho wari wamusumiye? Oya. None wagomba akugaburira ibyo utamusumiye. Umukenyezi mu rugo agirwa no gusumirwa, akagirwa n'agatenge n'utuvuta two kwisiga. None wewe ibyo urabimuha? Bugingo utabimuha rero nta mushinga ntahora indi mugore, ahubwo muricara mukakijenama ukavuga ati mbe mupfasoni wanje turye iki? Ntuzusubira izo nzoga uzuranwa uzura zitekera urabe. Muvyeyi nironke unzonya nzozinywa. Umviriza renda guha impanuro yaguze. Jewe njejwe agateka k'abakenyezi ngaha ku mutumba wacu wa Mungu, impanuro yaguze. Ikiriho guhera uno musi n'iyi saha ntuzusubire kwangaza umupfasoni wawe umukenyezi. Agateka k'abakenyezi karagarukiwe. Ntuzusubire aho rero ibyo nibyo nashaka. Nuko nyine ntuzusubire. Nuko ubu tugiye kubaha ababanyi n'ukuri. Hanyuma rero atabyishimvutse genda umupfasoni agirwa n'agashashe, ugende ku isoko kwega agashashe ke mupfasoni wanje teka turye. Suko none iyo niyo manuro yagusa ndaguhaye, hama mwubake rukirisu. Kuma ntimwayankana yarakaca mwe. Nuko bariko barashaka emwe kwaheri rero uzosubira. Murakoze muvyeyi, murakoze. Abagabo nk'ibivu nk'abo barakwiye kutuvira mu gihugu. Mwakoze mwakoze. Mugore wanje ndamwoye ubusa kweri. Murakoze murakoze. Mutwaro akite neza.